Ay. ¿Sabes cómo se llama el árbol? Es el árbol del trueno. ¿Sí se llama? Así se Sí, llama. es verdad. Te lo juro. Es así, es verdad. ¿La historia? ¿Te sigo contando la historia, hija? Sí. Ok, sígueme contando la historia. Entonces, el problema es que como no estaba la señora, doña Lola, Ajá. y querían entrar al panteón, se tuvieron que brincar la barda. Oh. ¿Y? Entonces, Sí nos dio muestra, ¿no? Le güey, me hubieras mandado una botella por correo Ajá. para que lo probara por lo menos. Pero digo, ya se imaginaba sus esquemas de, es que sí conocí a una persona que tiene su casa en Cancún y nada más vive de sus rentas. Y el dueño del dueño gana $200,000 diarios. Y pronto yo voy a ser igual. Y yo, ay, Sí, no. Es que él es post Amway. ¿Post qué? Amway. ¿Qué es eso, Amway? Amway, la misma mamá.